Abamenyi korwa sensemo ya Nyaburure yotoka sebungi ya kitutu cha North me county ya Kisii ni igorito ria rero baba konyora amaigerio yobosemia igoro yobotumeki wechibesa asenjirerengia kugacha chibesa nabo igogusansora mangana use amakongwari akoretwa ne chibesa ene njira yemo yo kubakonya kwegenderea buya ase amagimabo no muroberio obago kwariganiwa ne kiumbe kya International Solidarity Foundation unatokumanyiwa no murikyo ito Job Monkey. Maega yogo kina gwechisegi nelio mana asechinka nigo ekiombege International Solidarity Foundation keira egetambo keliogo semia abamenyi bensemo ya Nyabororo egotoka asebunge ya kitutu cha North county ya Kisii. Miezi michache imepita tumeona kwamba uchumi umeenda juu sana na haya yamechangia sana kuona migogoro ya nyumbani ime-increase sana. Mbase migwa igoro yenchera yoko gacha ensemo echibesa echibakonyora korwa semeremo nebyasara buna Douglas Ochako omosemi bwa mangana echibesa abagago tochebya otakwara chibesa nyomba byo otakwara savings bya abakonyora ngomuntu nabakonyora kwa 12 pressure kwa 12 stress asengencho besa chiawo chirio konyora toligo chikorera engencho eliye bwenerete elitinyare kwa chiko kwa faida igo na kingo batebi ngambuya kermo kora ebiashara mwa kora obolemi mwa weka chibesa anke kando mwa kora savings elinde gwetanga korwa sisegi mbase migo ikaransa amo asechinka ekero bako bangera enibo aka no mongina abana na abaino enkane yaino gwekero mota banga chibesa mugaka gotebanga chibesa chiaye ne chie family no mongina taba chibesa chiaye ne chiaye abo ngo chire korenta liyo mana asengencho muri gwisaransa muyiwana ne igombuya moisaransanse buno mugaka bwenka no mongina bwenka mwamanya chibesa nyomba chire elyo mwa rosno ne budget buya ekobakonya mwatumia matumizi egachi abali baikera na samaegeria yo mbate banachiko bakonya anene mono asokwegendereria asechinka savings teminitinga nenjera yoko gacha chibesa chioka chiritokonyora gwetera sense amoye biashara kurende asense amoyo bolemia hawa ne chitugo hawa chiria totugete na chiro chio nenjera yamo yogo save chibesa ande twabagokere sana batorentera bosemio bonene twire chinga kichinyinge sana gusangana borobo batworokere na gitura akore to serie butaka kura family cheito chisegi chinyinge cyaba family cheito na gitura akoto chiserie ensemo yende nachiko batanga korwa serio mana na koreta obwamate obuya asechinka bata somiriguru ye biashara muna turabe to gochake biashara twegendererie twe kwanyentu twe kabanyane waringaniri lyabira ziengenchane na sama gimaito abakungu kanye bakore bintu kando na bagaka kando la twate bungo mugaka ikaransa Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.